Kardom, Time News Diphu along pen neli birta kethanji abang, neli men Puja Terangpi, lason non birta angton pen arju-ik tha. Vosik 20 arni Manja Block Primacy Health Center pen patirpi ponsi Dhansiri Monsing Timung arong Dardili along Swachhata Seva Abhiyan Special Maternal and Child Health Camp ajaimek kedeng pon. Bangso ajaimek kedeng pon along Block Program Manager BPM Williamson Rongphar, MBPHC in charge Doctor Rupsing Hanse dunsi Doctor Ranjit Timung, Child Specialist lapen kaprek kaprek specialist a doctor, nurse lapen accredited social health activist ASHAs atum pen cheraprin pen Dardili Dhansiri arat atum aphan selang pon. News Desk Report, Time News Diphu. Pini ladak Monsing Timung arong Doldoli along aphrangsi se kelang atum vang-iklo. Laso se kelang pen kevang atum along pen nanglitum kopisi ale kelongdun than-ikji? Ale do-iklo neli ke. Emek ke problem dolo, mek pabor ta kave, ke chosma nangpilo, mesen do dawai pani nanglunlo. Ekeng keso, moi keso dawai longlo, mesen do. Labangso along pen nangli ta la chosma abang longpon-iklo hedi. Oh, chosma ta longpon. Chosma nangli kelong pen chethon longlo. Oi, anke koson nangli pu chechar phin ason? Oh, chechar phin-iklo. Anke la koson anam tekang nang ma mate koson? Anam tekang nang ni bo. Akejoi pen si bang? Akejoi pen si nangpilo. Oi.